Salom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu Advent patoluhon ma hubani nasiam, bapa, inang, na maposo, sonai homa sikola minggu, sonai homa kuria ni Tuhanta na dong i rumah, na ibagas sonari hita live streaming. Halani ai, pasirsir hita ma dirinta na sihol mamuji pasangapkon Tuhan in. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Barah ma ahu roh, jolom Ham ma na adong bammu, ulang adong na mambuat sortalimu. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu, halani domma isuruh Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami jolma. Iankon Ham ma uhurnami haganupan marhitei Tonduy Napansing, ase lambin manggoluh hataMu i tongah-tongah nami, janah ase lambin itanda hanami dalan pakon aturanMu. Puhoi Ham ma uhurnami, ase tongtong sirsir hanami mangalo-alo parroh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Malas ma uhur nima na pintor uhur in, halani ai dodingkon hita humbani Haleluya nomor 26 ayat 1 das hubani ayat 2. Malas ma uhur nima na pintor uhur in. Domma roh Raja nima mambobang tua in. Seng marpanratami anggo bani parrohni, nai pe tuk do gogoni, padao do runta in. Seng ipindo uhurni ijon sangapni in. I surga paratasni harajaonni in. Ai tarponop ope i tanoh on tunggungni, dob das ganup horjani, talar ma in use. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami sitompa langit pakon tanoh on, Ham do haroan ni sagala pasu-pasu, na gabe hagoluhan nami. Ham do na mampargogoi, janah na mangkasomani hanami bani horja nami ari-ari, mambahen boi in mambere buah bannami. Hape hotop do iparambur-ambur hanami pasu-pasu na binereMu in. Sinadongan, gogoh ampa habotohon nami gati iparsoya-soya hanami, marhitei na lang ipake hanami in romban hubani hataMu, ampa bahen hasangaponMu. Lobih ni ai ope, Gati in ibahen hanami dalannami manundalhon Ham, mangelek ma nuan hanami hu Bamu, sasap Ham ma dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah bannami. Tangar hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Martua ma halak na dob sinasap palanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martua ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahatonni. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Tangar hata ni jalo bujur. Puji hita use Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 237 ayat 1 das bani ayat 2. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hata ni jalo bujur, na roh do Jesus pagoluh Ham, asal porsaya Ham. Malas uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh Ham bai Jesus, akuhon ma pambahenanmu na so tama, sai sasaponni dosamu in, ibahen darohni in. Malas uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah lape haliapan, marhitei Tondi Napansing, na manarot marparngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tondi Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hutatap dolog na ginjang, hunja do holi roh? Mandoding hita use bani Haleluya nomor 444. Hutatap dompak dolog na ginjang, hunja do holi roh pangurupion. Hulajou do namin marrumang Sion na madam, honsi do in manapik lojou. Lanjar do ahu sonin paimahon na so padan in, ise do in boi parsuhutan. Ningon bani Jesus Tuhan in do hita roh, paturut Jesus patorsahon. Taroh los do haronuan Tuhan, manrogop hubamu mangalop gogoh. Urupi Ham ma ahu pardosa na boratan on, ai pitah Ham boi pahapuhkon. Hudingat do tongtong jenges ni pangkopkoponmu, na matei Ham ibahen dosaku. Hape seng jumpah in i tanoh on, ai partangisan do ijon. Ningon bani Jesus Tuhan in do hita roh, paturut Jesus patorsahon. Tuhan, Ham sortaliku. Martonggo ma hita. Domma sirsir hanami Tuhan laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. Tonduy-Mu na pansing in ma na mangajari hanami, laho mangarusi ronsi mangkagoluhkon hata-Mu in bani goluhnami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, bani Minggu Advent na patoluhon on, ambilan banta, tarsurat bani 1 Tesalonika bindu 5 ayat 16 das hubani ayat 24. Sonon na tarsurat ijai. Tongtong ma nasiam marmalas ni uhur, totap martonggo, martarima kasih pasal haganup, ai in do na pinindo ni Naibata humbani nasiam marhitei Kristus Jesus. Ulang ma itopi nasiam Tonduy in, ulang ma marhampung ni uhur pasal panjahaion, tapi uji nasiam haganup, jolom nasiam na madear, anjaha simbili nasiam ma sagala masam ni na masambor. Naibata sipardamei in ma mambahen tang pansing nasiam, anjaha Ia ma manramotkon tonduy, uhur ampa daging nasiam, ase pansing, seng panurakon bani parroh ni Tuhanta Jesus Kristus. Hatengeran ni uhur do Ia, na mandilo nasiam, anjaha pasautonni do in. Ai ma dasni, horas ma hubanta ganupan. Selamat Advent ma hubanta bapa inang. Parlos ni ai, sai roh ma Ham Tuhan. Selamat Advent ma banta ganupan. Amen. Ya. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, bani Advent na patoluhon on, mungkin lang songon tahun na salpu tene. Mungkin anggo bani tahun na salpu, domma hita on dimeriahkan oleh berbagai macam persiapan, ai ma laho marnatal. Tapi anggo bani tahun on sudah berkurang, atap sama sekali tidak ada marhiteihon ni ai ma pandemi COVID-19 on. Tapi bani haganupan ai, paruhuranta totap ma laho pasirsirhon, tetap memeriahkan na laho mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus in. Tarlobih ma Bapa Inang marhiteihon ni surat Tesalonika on, 1 Tesalonika bindu 5 ayat 16 das hubani 24, bani Advent na patoluhon on hita ipasingat piga-piga hal. Ai ma na parlobei bani ayat 16 nini, tongtong ma nasiam marmalas ni uhur. Anggo bani bahasa Indonesia isobut ma bersukacita. Jadi anggo husungkun nasiam Bapa Inang bani panorang on, marmalas ni uhur do ham? Ai do? Ya. Marmalas ni uhur do? Jadi anggo balos nasiam pe lang, lang mahua, Bapa Inang. Kan ai do kan? Marmalas ni uhur do ham? Ea, marmalas ni uhur do au. Marmalas ni uhur do ham? Lang. Ya. Lagi galau nini Bapak Porhanger. Ya. Lang masalah tene Bapa Inang. Artini mari jujur, kan ai do kan? Halani Bapa Inang, ihatahon ijon, bersukacita itu adalah perasaan senang, gembira yang datangnya dari hati. Jadi anggo isungkun marmalas ni uhur do ham, santabi Bapa Inang, lang pitah humbani pamanganta mangkatahon marmalas ni uhur do au. Tapi mari ihatahon hita marmalas ni uhur do au, rohni ai humbani paruhuranta. Halani salinari malas ni uhur itu adalah perasaan atau hati yang senang, gembira. Itu asalnya dari rasa hati. Jadi ulang berbeda na ibagas uhur pakon na iluarhon hita. Salinari husungkun Bapa Inang, marmalas ni uhur do ham? Mantap. Anggo sonai berarti domma humbani uhur. Iya. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, memang anggo mambahen malas ni uhur sangat sulit bani goluhta on. Halani aha? Halani marmalas ni uhur ai lang boi marsipakulah-kulah. Maningon adong do alasan na tepat, na kuat, na ibahen hita, ase boi ihatahon hita marmalas ni uhur do au. Bahat halak Bapa Inang anggo isungkun, mase ham marmalas ni uhur, boi do ibalosini, halani baru dapat rejeki au. Mase ham marmalas ni uhur, halani sehat au das bani panorang on. Mase marmalas ni uhur ham nang, baru dapat THR dari anak-anak. Adong na dapot nasiam, Mak, domma hukirim da, boli ham kebayamu. Domma hukirim da, Pak, boli ham sipatumu, marnatal ham, martaun baru. Mase ham marmalas ni uhur, anggo isungkun bani niombah, ya halani boi dope au marlajar age pe daring. Ya, kadang-kadang bikin orang tua darting, kan ai do kan? Mase ham marmalas ni uhur, bahat alasan na boi ibahen hita, ai ma marmalas ni uhur. Tapi anggo husungkun Bapa Inang, anggo madabuh ham, malas do uhur ni ham? Anggo sakit ham, malas do uhurmu? Anggo talu ham, kan baru do mamilih kan, Bapa Inang? Anggo talu jagoanta ai, marmalas ni uhur do hita? Atap ibaen hita muse kelompok. Lakon na legan. Anggo lang dapot rejeki ham, malas do uhur ni ham? Hah? Tapi nongkan ai husungkun pertama, malas do uhurmu, malas do uhur nimu. Berarti sehat do ganupan ijon tene. Dapat rejeki do ganupan ijon tene. Domma ibere on THR. Ai do. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, hata ni Naibata on sihol semakin mambahen hita jujur janah terbuka bani na iahapkon hita. Ase holi anggo isungkun halak hita, marmalas ni uhur do ham? Anggo ibalosi hita, "Eak, malas do uhurhu," itu bukan kaleng-kaleng. Itu bukan jawaban asal-asalan. Tapi karena sudah mengerti firman Tuhan. Au dapot au, Bapa Inang, arti ni malas ni uhur on humbani bahasa Inggris ni, age pe holi pengucapan ni lang pas, maafkon nasiam. Ihatahon ijai, have joy. Have joy at all times. Ya. Artinya dalam bahasa, disederhanakan bahasanya, milikilah sukacita. Ya, ijon ihatahon nokkan ai, tongtong ma nasiam marmalas ni uhur. Milikilah sukacita. Ai bani bahasa Inggris. Jadi anggo naha do nasiam mangartihon milikilah. Milikilah berarti lang pasif, tapi aktif. Ya, milikilah ini, Bapa Inang. Milikilah sukacita. Jadi anggo ihatahon miliki, ini bisa ada di dalam hati kita, bisa juga tidak ada. Jadi ayat 16 ai, tongtong ma nasiam marmalas ni uhur, bisa kita terjemahkan, tetaplah memiliki sukacita. Tetaplah memiliki sukacita, milikilah sukacita. Bapa Inang hita ganupan, sukacita itu sudah diberi kepada kita. Ibarat ni ijon adong oha lima, Bapa Inang. On ma ibarat ni sukacita ai. Adong bangku on oha lima on. Hubere ma bani nasiam oha lima on, ningku. Kan maningon roh do nasiam hu bangku manjalo oha lima on ase parsimada nasiam bani oha lima on. Jadi Tuhan Jesus do mamangkatahon, Akulah sukacita. Domma hubere malas ni uhur ai marhiteihon ni Jesus Kristus. Maningon roh do hita hubani Tuhan Jesus ase parsimada hita bani malas ni uhur ai. Jadi anggo isobut milikilah sukacita, mari datang kepada Yesus. Halani pitah ibagas Jesus ai do, Bapa Inang, boi hita marmalas ni uhur. Ase anggo isobut, ih, tapi boritan do ham, minar dope, tongtong do minar bohi ni ham hudidah. Itu karena apa? Karena aku punya Yesus. Ih, age baru pe ham mengalami dukacita, pusok ni uhur, tapi boi do ham tarsirom manis. Janah boi dope ham dear mandalani goluh on. Ai halani aha, Bapa Inang? Sedo ihatahon hita, ih, aneh dassa ia ai. Age sonai ma borat ni sitarononni, tapi boi tong ia marmalas ni uhur. Itu bukan orang aneh, Bapa Inang. Tapi itulah orang yang hidup di dalam Yesus. Na domma roh hubani Jesus mangalop malas ni uhur ai. Kan ai do, Bapa Inang? Jadi Bapa Inang, halak na marmalas ni uhur ibagas Tuhan ai, sedo halak na lang ongga mangahapkon na boritan. Halak na marmalas ni uhur ibagas Tuhan, sedo halak na lang ongga mangahapkon pusok ni uhur bani goluhni. Tapi age pe ibagas na boritan, ibagas na marpusok ni uhur, ibagas na marhasusahan, tapi boi tongtong ia marmalas ni uhur, halani roh ia hubani Jesus. Dia datang kepada Yesus meminta sukacita supaya dia tetap memiliki sukacita bani goluhni. Jadi Bapa Inang, halak na domma roh hubani Jesus on, yang sudah memiliki sukacita ini yang bisa menata hatinya. Ya, mengelola hatinya. Jadi anggo isobut do menata, ya, dia tahu rasa sakit, tapi ibotoh tong marmalas ni uhur. Halani ibotoh Bapa Inang bahwa di dunia ini, di dalam mengikuti Tuhan, kita tidak harus mengalami sukacita, tapi kadangkala kita juga mengalami dukacita. Ihatahon bani Matius 16 ayat 24, "Setiap orang yang mau mengikut Aku, ia harus menyangkal diri, memikul salib." Berarti anggo sanggah marhasusahan ai hita, idingat hita hata ni Tuhan on, ai tene. Anggo na mangirikkon Jesus, lang hape maningon tongtong ibagas na marhasonangan, atap pe ibagas na marmalas ni uhur. Tetapi kadangkala kita harus juga mengalami tidak dapat rezeki. Kan ai do kan? Kadangkala kita juga harus mengalami sakit. Kadangkala kita juga harus mengalami rugi bani yang berusaha. Tapi anggo ibotoh do bahwa mengikut Tuhan tidak harus selamanya untung, tidak harus selamanya sehat. Dia bisa menata hatinya untuk tetap bersukacita, marmalas ni uhur. Bani Jakobus 1 ayat 3, ijai pe isobut, sebab kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. Jadi anggo roh sitoronon bani goluhni, ihatahonni do, itu ujian imanku. Anggo roh pusok ni uhur bani goluhni, ini ujian imanku. Dobni lang mandolei be ia bani goluh on. Tapi dia tetap punya pengharapan, sehingga boi tong ia tarsirom bani na mandalani goluhni. 1 Korintus 10 ayat 13, ihatahon sonon. Hatengeran do Naibata, seng paturutonni nasiam lajoon lobih humbani gogoh nasiam. Tapi rap pakon parlajouan ai, bahenonni do homa hadopanni, ase tartaron nasiam. Jadi Bapa Inang, maningon bahat do ibotoh hita hata ni Naibata. Halani pitah ibagas hata ni Naibata ai do hita boi margogoh. Kita bisa terus mengelola, menata hati kita ase boi tong marmalas ni uhur age pe mandopakkon sitaronon. Tapi kalau tidak tahu firman Tuhan, mandolei ma. Jadi anggo roh sitaronon Bapa Inang, mari buka Bibel. Baca firman. Ijai do jumpah kita gogoh. Ulang homa tirai jendela ni ham ibuka ham. Ai do kan? Marsitaronon ham, ibuka ham tirai jendelamu. Hape taridah ham ijai sada pasangan suami istri. Mesra tumang sidea. Hape baru pe ham isorgang bapa, kan ai do kan, inang. Dobni naha ma ham. Baru pe ahu isorgang bapa, ibuka ham tirai jendelamu, idah ham homa pasangan suami istri ijai sedang bermesraan. Mesra tumang. Mintor naha ma doding ni inang on. Mintor songon doding na bani pilim Indosiar ai kan. Ongga do itonton nasiam inang on pilim na Indosiar ai. Hah? Udah mai so inang on ibotoh do ai. Ku menangis ni kan ai do kan. Iya, anggo itu ibuka do ai menangis ma. Ai, mase ma goluhku lang songon goluh ni halak ai. Ibuka use pintu ni rumah ni hasoman. Ih, sodap ma sidea ai, lang songon i rumahku. Ibuka homa hudon ni hasoman. Ih, borasni lang songon boras na i rumah nami ai. Enakan do ijon nini homa kan ai do kan. Ai ma anggo ibuka-buka hita pargoluhan ni halak. Tapi kalau kita buka Bibel, Alkitab, dapot kita ma gogoh hanjon. Lang be ku menangis dodingta. Kan ai do kan? Tapi ku menang, ku menang kan ai do. Iya, monang ma halani domma jumpah gogoh ai. Jadi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Jesus Kristus, na paduahon ipaingat hita bani minggu Advent na patoluhon on, totap martonggo. Dingat hita peristiwa sanggah Tuhan Jesus sihol iparsilangkon, ihatahon do hubani susian ai, martonggo ma. Jesus mengambil tempat agak jauh dari murid-murid, tapi dia tetap mengatakan kepada susian, martonggo. Dob konsi salosei Tuhan Jesus martonggo, ijumpahkon ni susian ai. Lang sedang martonggo sidea ijai, tapi modom-modom. Tarpodom do sidea. Padahal domma adong na mengancam. Jesus sihol iparsilangkon. Tapi boi do sidea tarpodom. Bapa Inang, sondahan on goluhta pe terancam do. Iman kita terancam. Bani na masa sondahan on, pandemi COVID-19, lang mengancam haporsayaon do ai. Lang boi marminggu, nini. Kan ai do kan? lang boi be martumpu partonggoan, inang pe lang boi be hu gareja mar-PA. I rumahni bei ma margareja, i rumahni bei ma marpartonggoan, PA. Marminggu bei do hita, Bapa Inang? Partonggoan do hita? Ongga ibuka hita Bibel on, martonggo do hita? Malas uhur anggo ihorjahon. Ini kan mengancam, Bapa Inang, haporsayaonta. Lape baru-baru on itangar hita masalah kemanusiaan, kan ai do kan? Na peristiwa Sigi nini kan ai do kan? Lape longsor, lape banjir. Domma buei Bapa Inang na mengancam pargoluhanta on, haporsayaonta on. Nini Tuhan Jesus sarupa do songon na isobutni sanggah Ia laho tarsilang ai, ulang tarpodom, hubanta pe Bapa Inang ulang tarpodom, totap martonggo. Aha nini Rom 12 ayat 12? Hapal kan? Nah, Bapa Inang. Marmalas ni uhur ma nasiam mangarap. Ai? Sabar bani hamarsikon. Dob ai aha nini? Golgol bani tonggo. Sabar bani hamarsikon, golgol bani tonggo. Anggo Martin Luther mangkatahon, tonggo ai, ai ma hosa hagoluhan. Jadi anggo frekuensi tonggonta pe Bapa Inang domma holang-holang, berarti secara haporsayaon, hosahta ai pe, hosah haporsayaon ai pe holang-holang ma. Songon radio, anggo masang radio hita kan. Anggo frekuensi nai jenges ia, anggo ribut do ia, nini, berarti sinyalni lemah kan, ai do kan? Tapi anggo cas ma sora ni radio ai, berarti sinyalnya kuat. Jadi anggo mandompakkon goluh on, sinyal ni imanta on lemah, ya, nai ma Bapa Inang. Nokkan ai laguni pe Ku Menangis ma lalap kan, ai do kan? Lang marpangarapan, mandolei ma, pakon na legan, lang marmalas ni uhur. Tapi anggo cas do sinyal ni haporsayaonta, karena kita sering membaca firman Tuhan, aha pe na masa i luar ai, tidak mengganggu iman kita, tapi tetap golgol bani tonggo. Inang, sahalak inang, dari terbit matahari sampai pada masuknya, ini lagu sekolah minggu, anggo merepet ma torus, kan ai do kan? Dari terbit matahari sampai terbenam, marepet torus. Boi isungkun bapa on, atap pe niombah. Mak, yang nggak berdoanya Mamak tadi pagi? Anggo bapa pe sonai, lalap, dari terbit matahari sampai terbenam, marah terus. Boi do isungkun, Pak, yang nggak berdoanya tadi pagi? Tapi anggo domma ipungkah ibagas tonggo goluhta on Bapa Inang, kita tidak akan mudah marah. Lang urah emosi. Lang lalap marepet bani goluh on. Lang lalap marungut-ungut bani goluh on. Karena hidup kita sudah di dalam doa. Tonggota pe na jenges ma Bapa Inang. Adong do ihatahon, martonggo do au dah, tapi anggo domma hudidah na sonai lang tahan be au. Kan ai do kan? Maningon jenges do paruhuran martonggo, maningon jenges do tujuan misi ibagas na martonggo. Ya. Dong do lagu ni John Eliaman, anggo iboto nasiam Bapa Inang. Boto Bapa Parhanger do ra ai. Hutonggohon do Ham sayur matua haholongan. Kan ai do nini kan? Ai lagu ai kan, age pe domma tersakiti ia, tapi ihatahon hutonggohon do Ham sayur matua nini hubani pasanganni ai na mengkhianati ia ai. Kan jenges do ai kan, Bapa Inang? Sonai ma namin hita bani goluh on, anggo golgol do bani tonggo, aha pe na masa, tong do jenges parsahapta, tong do jenges pikiranta pakon paruhuranta. Ulang iplesetkon, muda-mudi sering itu memplesetkan lagu ai. Hutonggohon do Ham milas borgohan nini kan, ai do kan. Ai kan domma bajan tonggo ai. Anggo domma sonai tonggo, bapa inang, parsahap, paruhuran pakon pikiran pe lang jenges be. Lang boi marmalas ni uhur bani goluh on. Na mangihut, bapa inang, ihatahon martarima kasih pasal haganup, garis bawahi, bapa inang, pasal haganup. Tidak terkecuali, baik dalam suka, baik dalam duka, maningon martarima kasih. Sehat au bani panorang on, tarima kasih Tuhan. Songon na tipis do kantongku bani panorang on, tapi tarima kasih Tuhan. Bahat do duitku bani panorang on, tarima kasih Tuhan. Patar lang hubotoh. Tapi domma boi hupastihon, age pe patar lang adong duitku, tarima kasih Tuhan. Karena apa, bapa inang? Karena kita sudah hidup di dalam firman dan doa. Lang masalah banta. Domma berusaha au. Domma huhorjahon tonggongku, domma hutonggohon horjangku. Domma berupaya au sebisa na boi hubahen. Iya, anggo i lobih ni ai, urusan ni Tuhan ma ai. Kan sonai do Tuhan Jesus sanggah mambere mangan 5.000 halak. Dua roti, lima ikan. Atap lima roti, dua ikan. On iuji ma lobih hita on. Nah, ija do, bapa inang? Ya, dua roti atap lima ikan. Hah? Lima roti, dua ikan. Hurang mangan 5.000 halak nini susian. Ija sukup, Tuhan? Lang sukup. Untuk bulan on pe lang sukup. Domma i-PHK au halani pandemi on. Domma hurang pansarianku halani pandemi on. Lang sukup, Tuhan. Tapi huhorjahon do na hinarosuhkon ni uhurmu, manggoluh do au ibagas hatamu, hutonggohon do haganup hasusahanku, hutonggohon do haganup usahaku, hutonggohon do aha na boi hubahen. Selebihnya terserah Tuhan. Nai do Jesus kan, tor iangkatni do lima roti dua ikan ai. Ya, on urusanmu ma Tuhan nini. On dua ikan, lima roti. Lang sukup mambere mangan 5.000 halak on, tapi ini urusanmu. Dob ni naha, bapa inang? Sulei, kan ai do kan? Sisa 12 keranjang. Maningon ai ma na ihaporsayai hita ibagas na manggoluh on, bapa inang. Ase ihatahon martarima kasih pasal haganup. Sekarang aku mengalami duka, tapi terima kasih Tuhan. Karena aku tahu besok Tuhan sudah sediakan sukacita. Amin, bapa inang. Iya. Na mangihut ihatahon, ai ma ulang ma itopi nasiam Tonduy in. Jangan padamkan Roh. Jangan padamkan Roh, Roh Tuhan di dalam diri kita. Oleh siapa? Oleh roh-roh yang lain. Jangan kalah Roh Tuhan dengan roh kemalasan, Roh Tuhan dengan roh kemarahan, Roh Tuhan dengan roh perselingkuhan, Roh Tuhan dengan roh ingin korupsi, Roh Tuhan dengan roh perzinahan. Jadi anggo martinggili ma ai, bapa inang, ibagas uhurta, jangan sampai Roh Tuhan itu padam. Roh Tuhan dengan roh ingin menggosipi orang lain. Itu terus martinggili ibagas uhurta. Roh Tuhan dengan roh mangoto-otoi. Ihatahon ijon, ibagas na mangalo-alo parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon ai, ihatahon ulang itopi nasiam Tonduy in. Jangan biarkan Roh Tuhan itu kalah dengan roh-roh yang ada di dunia ini. Mari kita menangkan Roh Tuhan dalam hidup kita, bapa inang. Uji ma haganup, ya, termasuk tadi, bapa inang, mana yang baik, mana yang benar. Kalau kita sudah hidup dalam firman Tuhan dan doa, kita bisa menguji mana yang baik dan mana yang benar. Sehingga hidup kita lurus, bapa inang. Kita dijaga oleh firman, kita dijaga oleh doa. Ya, simbili ma sagala masam ni na masambor nini. Anggo domma manggoluh ibagas Roh Tuhan, kita tidak suka, Bapa Inang, mangkorjahon na masambor ai, pantang do ai banta, jijik bagi kita mengerjakan dosa. Ai ma anggo manggoluh ibagas Tonduy ni Tuhan. Janah ihatahon, Naibata sipardame in ma mambahen tang pansing nasiam. Anggo ihatahon hita, au lang sanggup Tuhan, au galek do Tuhan, au jolma do Tuhan, lang sanggup au lang manggoluh ibagas dosa. Aku hidup di dunia ini, banyak sekali godaan, banyak sekali roh-roh dunia ini yang mau membinasakan aku. Tapi Tuhan ingatkan kita bani Advent na patoluhon, Bapa Inang, totap marmalas ni uhur, totap martonggo, martarima kasih pasal haganup. Hidup di dalam firman dan doa. Tuhan berjanji, Dia yang membuat kita tang pansing. Aku yang menguduskan kamu, itu kata Tuhan. Anggo domma berusaha hita hidup dalam firman, Bapa Inang, ihatahon, Ia ma manramotkon tonduy, uhur ampa daging nasiam, ase pansing. Kita tidak mampu hidup kudus tanpa penyertaan firman dan doa. Anjai ibotoh kita, anggo lang ibotoh kita aha isi ni Bibel on. Kalau kita tidak tahu firman Tuhan, kita tidak tahu hidup kudus, Bapa Inang. Makana ihatahon, Ia do manramotkon tonduy, uhur ampa daging nasiam, ase pansing. Ya. Seng panurakon. Muda-mudi ada di sini, mengerti arti panurakon? Ongga nasiam marhobas, muda-mudi, ya, mamboan teh, misalnya. Dob konsi ai halani lang, madabuh ma teh ai. Kan ai do kan? Madabuh teh ai, mintor adong do orang tua mangkata, ai ma anggo panurakon, nini. Ai do kan? Madungkap misalnya teh na i samping diri sonai kan? Ai, in ma, panurakon ma tong, nini kan? Ai do kan? Artini, Bapa Inang, kalau kita hidup tidak hati-hati, ya, panurakon. Kalau tidak hidup dalam firman Tuhan, panurakon ma. Kalau kita tidak menjaga hidup kita ini kudus, panurakon ma. Tapi mari kita meminta pertolongan, penyertaan Tuhan melalui firman dan doa, Bapa Inang. Ihatahon, ibagas na mangalo-alo parroh ni Tuhan na paduahalihon. Ia ma na manramotkon tonduy, uhur ampa daging. Jadi, ulang hampung uhurta pasal panjahaion. Ini nubuat, panjahaion itu nubuat. Nubuat tentang apa? Bahwa Yesus akan datang kedua kali. Ulang hampung uhurta, ah, Tuhan Yesus itu lang saut roh. Ai antigan do roh. Domma dokah on. Lang saut roh, ninta. Mari kita nikmati hidup kita yang sebentar ini dengan berpoya-poya, dengan nikmat dunia. Itu hidup tidak hati-hati, panurakon. Jadi biarlah, Bapa Inang, sampai kedatangannya yang kedua kali, Tuhan Yesus masih melihat kita, masih menghampiri kita, bahwa hidup kita masih di dalam kesetiaan akan firman dan doa. Ada lagunya itu kan, Bapa Inang? Selidiki aku. Kan ada ini kan? Lihat hatiku. Boi do idodingkon hita ai. Song leader hapal do ai. Au agak lupa-lupa do syairnya ai. Oke, ayo kita nyanyikan dulu. Mari kita persiapkan hati kita, Bapa Inang, hidup kita untuk mangalo-alo parroh ni Jesus ai. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah Berat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi dari-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Biarlah Tuhan tetap mendapati hati kita saat ini dan sampai kedatangan-Nya yang kedua kali, kita masih dalam kesetiaan terhadap firman dan doa. Martonggo hita. Pargogoi Ham ma hanami Tuhan, ase totap hanami manjolom hata-Mu in, ase tong hanami manggoluh ibagas hapansingon. Monang hanami manlawan tonduy-tonduy na adong i dunia on, na mangago haporsayaonnami. Ase sanggah parroh-Mu na paduahalihon ai, seng panurakon hanami, tapi ijumpahi Ham hanami Tuhan, ibagas kesetiaan na humba-Mu. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hatahononta riate tupa ma, ai negaranta tano na lambun, tano bolak dolok ni Perata, tarul jenges sampar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti olos bai sogot ni in, moru mangerbang bunga-bunga i, irandu doding ni bosala i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagar. Jenges idahon damei do ijin, in ma tanohta hatubuan i. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambun, laut bolak dolokni pe rata, talun jenges sapar do haganup. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni, simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma. Huondoskon ma bani Jesus Sipalua, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Ya, malas uhurta, Bapa Inang, domma beribadah hita mamuji pakon pasangapkon Tuhan, janah mulak ma hita tongtong ibagas hata ni Tuhan, jaga kesehatan, totap marmalas ni uhur bani goluh on. Horas, horas, horas. Salam Advent banta.